Vere dignum et iustum est tecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, qui bonitate hominem condidisti, ac iustitia damnatum misericordia redemisti, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestantes caeli caelorumque virtutes ac beata Seraphim socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces ut adminti iubeas, deprecamur, supplici confessione dicentes: